Alıyoruz. Evet. Tamam mı? İsteriz. Evet. Yönetim kurulu üyelerimizi yerlerine alıyoruz. İlçe başkanımız Vedat Emeksiz'in konuşmaları için kürsüye davet ediyoruz. Buyurun. Gençler, her iki tarafın gençleri, bakın, bir en başta söyledim. Lütfen, biz burada kimsenin taraftarı değiliz. Tezahüratlarınıza dikkat edin. AK Parti bünyesi içerisinde, her türlü tezahürat olur. Ama onun dışında müsaade etmiyoruz gençler. Lütfen, buyurun. Evet, sayın milletvekillerim, sayın il başkanım ve çok değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, İlçe başkanım ve ilçe yönetim kurulu arkadaşlarım, diğer ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, belde yönetim kurulu arkadaşlarım, mahalle başkanlarım, teşkilatımızın her kademesinde görev yapmış olan çok değerli AK Partililer ve tabii ki bugünün en önemli misafirleri çok değerli delegelerimiz, saygıdeğer basın, AK Parti Çarşıma ilçe başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Burada bazı konulara temas etmemiz gerekiyor. Ben hiçbir zaman kavgadan, anlaşmazlıktan, tartışmadan yana olmadım. Hep kaçtım. 35 yaşındayım. Hayatımda hiçbir zaman bir tartışmanın içerisinde bulunmadım. Tarafı olmadım. Tartışmadan uzak kalmaya, herkesle iyi iletişim halinde bulunmaya çalıştım. Ama burada bazı konuların belirtilmesi gerekiyor. Bazı konuların anlaşılması gerekiyor. Son derece sakin bir şekilde ve hiç kimseye sataşmadan yarın yüzlerine bakabileceğim şekilde, bakın çok önemli bu arkadaşlar. Siyaset yapıyoruz, ne yaparsak yapalım. Siyaset de yapabiliriz, ticaret yapabiliriz, sosyal faaliyetlerde bulunabiliriz. Birisi hakkında konuştuğumuz zaman yarın onun yüzüne bakabilecek yüzümüz olmalı. Birisi hakkında bir şey söylediğimiz zaman yarın onun yüzüne bakabilmeliyiz. Hamdolsun hayatımın hiçbir döneminde birisi hakkında söylediklerim yüzünden onun yüzüne bakamayacak duruma düşmedim. Allah kimseyi ona düşmesin. Evet, bazı konular var, temas etmek lazım. Birinci konu, öncelikle Adil Başkan konuşurken bizim arkadaşlarımız hiçbir şekilde Adil Başkan'ın konuşmasına müdahale etmemişlerken ne yazık ki benim konuşmam Adil Başkan'ın taraftarları tarafından kesilmeye çalışıldı, gördünüz. Ne diyorlar biliyor musunuz? Ne diyorlar? Sloganda ne diyorlar görüyorsunuz? Çalışmayan başkan istemiyoruz diyorlar. Arkadaşlar bu ne? Okuyorum arkadaşlar, bakın ne diyor biliyor musunuz? Okuyorum. Sayın Avukat Vedat Emeksiz, teşkilat çalışmalarınızdaki gayret ve başarılarınızın devamı ile Hamdi Uçar, Zonguldak AK Parti İl Başkanı. Ne bu? Bunun çalışma ayarına verirler mi? Bunun çalışma ayarına kim verir? İl Başkanımız 12 yıllık teşkilatların içerisinde 8 yıldır da İl Başkanı. Hangi ilçe başkanları öyle bir plaket vermiş? Bu Zonguldak İl Başkanlığı tarihinde alınmış tek plakettir. Çalışmayan adama plaket vermezler. Evet, bir de diyorlar ki sloganda Facebookçu başkan istemiyoruz diyorlar. Bakın, Facebookçu başkan istemiyoruz diyorlar. Arkadaşlar ilçe başkanı görevini aldım. Yetki belgemi aldım. Sayın çok değerli abim, değerli büyüğüm Ali Ercoşkun beni meclisin kulisinde köşeye çekti. Ne dedi biliyor musunuz? İlk söz. Facebook'u çok etkili kullan dedi buna. Ben Facebook'u etkili kullanmayı onu öğrendim. Ben Facebook'u etkili kullanmayı
faaliyetleri paylaşmaya yaramıyor. Çok güzel farklı işlere yarıyor. Facebook ne işe yarıyor biliyor musunuz? Onu aslında arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Facebook bugün yapılan Çarşamba İlçe Kongresi'nde adil yüzlüğü desteklemek için bir paket sigara ve 50 milyon karşılığında genç toplamaya yarıyor Facebook. Facebook bu işe yarıyor. Sayın Başkan lütfen parti faaliyetleri ve içeriğiyle alakalı konuşmalarınızı yapalım. Evet, konuşmaya devam edeceğiz. Anlatmaya devam edeceğiz. Biz çalıştık, çalışıyoruz. Çalışmalarımızın karşılığını alıyoruz. Çarşamba'da 10 tane seçim oldu. 2002 yılından beri 10 tane seçime girdik. Girmiş olduğumuz seçimlerdeki en yüksek oyu %52,5'la Cumhurbaşkanlığı seçiminde aldık. Hep birlikte sizlerin verdiği destekle, hepinizin verdiği destekle Cumhurbaşkanlığı seçiminde rekor kırdık. Siyaset oy için yapılır değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim. Siyasetin senedesi oydur. Yaptığımız siyasetin karşılığında oyla ölçülürüz. Eğer biz başarısızsak %52,5'la alıp son 10 seçimin, AK Parti'nin girdiği 10 seçimin en yüksek oyunu nasıl aldık? Bunu anlamak lazım. Yani biz en yüksek oyu aldık. Eğer oy düştüğünde düşmesinin sorumlusu biz oluyorsak hiç kusura bakmayın, yükseldiğinde de yükselmesinin sorumlusu yine biz olmalıyız. Bunu böyle değerlendirmek lazım. 30 Mart seçimleri 30 Mart seçimleri çok kötü sonuçlar ortaya çıkardı. 30 Mart'ta değerli arkadaşlar 30 Mart seçimlerinde hani hatırlarsınız Japonya'da bir tsunami oldu. Japonya bir anda yerle bir oldu. Biz 30 Mart seçimlerinde ne yazık ki hiç beklemediğimiz bir şekilde o Japonya'da tsunami'nin yaptığı etkinin çok daha fazlasını yaşadık. Bir anda darmadağın olduk. Hiç beklemediğimiz sonuçlarla karşılaştık. Hiç tahmin etmediğimiz sonuçlarla karşılaştık ve o büyük şokun etkisiyle hala toparlanabilmiş değiliz. Ama ben yine söylüyorum, hiçbir zaman kavganın tarafı olmadım. İlk günden itibaren değerli belediye başkanlarımla bir araya gelmeye çalıştım. İlk günden itibaren onlarla bir arada olmaya çalıştım. Hatta en basit örneğini ifade etmek istiyorum sizlere. İlçe kongre takvimi açıklandığında arkadaşlarımızla toplandık. Dedik ki biz ne yapacağız, ne yapalım? Sonra karar aldık. Dedik ki biz ilçe başkanlarına devam edelim. Bu kararımızı daha sonra Sayın Mithat Gülşen ve diğer belediye başkanlarımızla paylaştık. Dedik ki onlara biz ilçe başkanlığına devam edelim, Mithat Gülşen de milletvekili adayımız olsun dedik. Ama ne yazık ki bu teklifimize kabul göstermediler, bu teklifimize cevap alamadık. Biz birlik ve beraberliği ortadan kaldırmak için, birlik ve beraberliği sağlamak için, kardeşliği bitirmek için böyle bir çalışma yaptık. Kaos bitsin, birlik beraberlik olsun istedik. Ama ne yazık ki bu talebimize, bu teklifimize karşılık alamadık. Biz her zaman birlikten, beraberlikten ve paylaşmadan yanayız. Çünkü 2015 yılında bir Haziran ayında bir seçim var. 2015 Haziran'daki bu milletvekili seçiminde milletvekili trenine Çarşamba'dan bir ilişki bildirmemiz lazım. Böyle birbirimizle kavga ederek, böyle kargaşa içerisinde, kaos içerisinde o trene ne yazık ki hiç kimseyi bindiremeyiz. Biz bunun farkındayız ve birlikte beraberlik istiyoruz. Biz bununla bilincindeyiz. Sayın Başkanım, son 5 dakikaya giriyoruz. Bir de konuşma içeriğinde lütfen şahıs olarak değil, partiyle alakalı konuşmalara dikkat edin. Lütfen. Bu birlik beraberliği sağlamanın bilincindeyiz. Şimdi bugün bir kongre olacak. Çok değerli delegelerimiz oylarını kullanacaklar. Neticesinde bir taraf başkan seçilecek. Devam edeceğiz başkanlık görevine. Ama bunun sonucunda şöyle bir durum ortaya çıkacak. Biz sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Biz Çarşamba'nın birlik ve beraberliği devam etmesi için neler yapmamızın gerektiğinin bilincindeyiz. Mithat Başkan bizim abimiz. Kadir Alayöz bizim abimiz. Adil Düzlü bizim abimiz. Biz hiçbir zaman onlara karşı bir tavır içerisine giremeyiz. Ömer Ünal bizim abimiz. Biz
Bu seçimi kazandıktan sonra yine 15 yıl boyunca, 10 yıl boyunca AK Parti'ye hizmet etmiş olan bu değerli büyüklerimizle birlikte olacağız. Gideceğiz, birlikte çalışmanın yollarını sonuna kadar arayacağız. Çünkü biz siyaset yapıyoruz ve bir siyasetçinin hiç kimseyi ötelemeye, hiç kimseyi dışlamaya hakkı yoktur. Biz siyaseti o için yapıyoruz ve hiç kimseyi dışlayamayacağımızı söylüyorum. Biz diğer parti mensuplarını, diğer insanları da kucaklamamız gerektiğini biliyoruz. Öncelikli olarak kendi partimizde hizmet etmiş olan değerli büyüklerimizi kucaklamamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Kongreden sonra bugün bir milat olacak. Bugün bitecek her şey. Akşam 6.30 gibi sandıklar açıldığında her şey düzelmiş olacak. 8 aydır yaşadıklarımızı unutacağız. Zaten farkındaysanız hiçbir zaman bizim aleyhimize yapılan çalışmalara karşı bir cevap vermedik. Hep sustuk, hep dinledik. Çünkü sükunet tarafı olmak istedik. Zaten yapım da buna müsait değil, tekrar ediyorum. Ben bugünden sonra, 6.30'dan sonra sandıklar açıldığında da ilk olarak Kadir abimin yanına gideceğim. İlk olarak Ahmet Çolakoğlu kardeşimin yanına gideceğim. İlk olarak TÜKAP Başkanı'nın yanına gideceğim. Ve onlarla birlikte çalışmanın bir yolunu arayacağım. Bunu yapmak zorundayım. Çarşımanın kaybedecek vakti yok. Zonguldak'ın kaybedecek vakti yok. Hep birlikte yeni Çarşımayı kurmamız gerekiyor. Hep birlikte yeni Çarşımayı imar, inşa ve restorasyon faaliyetine devam etmemiz gerekiyor. Bunu ön plana koymamız lazım. Bunun bilincindeyiz. Şimdi Sayın Başkanım, Adil Başkanım Saltıkova'ya gelmedi dedi. Biz 30 Mart seçimlerinde Saltıkova'ya tam 3 kere gittik ve Adil Başkan'ı da aradık seçim bürosundan. Ama ne yazık ki Adil Başkan lütfedip bizim yanımıza gelmedi. Ben dedi köylerdeyim, mahallelerdeyim, ev ziyareti yapıyorum dedi. Biz Köksal Toplan'la birlikte Saltıkova'ya gelmek istedik. Ne yazık ki Adil Başkan Köksal Toplan'ı da Sayın Meclis Başkanımız da Saltıkova'ya kabul etmedi. Böyle bir durum da söz konusu. Ben dedi Saltıkova'ya Köksal Toplan'ı istemiyorum dedi. Telefonları son bir dakikada toparlıyoruz ve kişisel bir şey bilmiyoruz, kapatıyoruz. Telefonlarımı açmadığımı söylüyorlar. Bakın bu konuda çok sağlıklı bir değerlendirme değil. Emin olun her telefona cevap vermeye çalışıyorum. Emin olun 24 saat benim telefonum açıktır. Ben telefonumu kapatmam da bazı insanlar akşam eve gidince kapatır. 24 saat telefonum açıktır. Gece vakti arandığımda bile cevap vermeye çalışıyorum. Bu konuyu çok istismar ettiler ama doğru olmadığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine söylüyorum, biz kavganın tarafı değiliz. Biz hep birlikte yeni Çarşımayı kurmanın tarafıyız. Biz hep birlikte daha güçlü olmanın tarafıyız. Bu nedenle bizim listemizde beyaz liste değerli delegelerin, değerli Çarşımalılar. Bu beyaz listeye sizlerden oy istiyoruz. Çarşıma'da barışın, huzur ortamının devam etmesi için ekibimle birlikte hem ekibimin içerisinde çok eski isimler de var, kurucu isimler var, hem de çok yeni güçler de var. Çarşıma'nın en önemli isimlere dahil ettik. Ekibimle birlikte yeni Çarşımayı kurmak ve inşa etmek üzere hepinizden beyaz listeye oy istiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.